How many are there? Yeah. How many spears? Yeah. Any maiden of fear one. How old is it? Den gamle by. Hvad er de gamle huse? Nå, det er også gamle huse. Oh, lille fugl. Se, det er rosa. Lille fugl, hun her. Min kaster, han går den der. I ser her, og så. Ja, den der lille fugl, kan I se. Ada kali-kali.